Brother Brex. Good Good evening kada kayo amin kakabsat. We're back after how many weeks of hibernation. Makapailiw nga makaikawa kakabsat. Kuna no damdamo manen nari naktatay tinagnervyos basit adi. But again, happy Easter and we are back. Sit back, relax, kaya tagkakadwa tayo manen iti may isang oras. Okay, thank you. Thank you, sister. Brother Brex. First, good evening, Father. Good evening, sister. Kahit kamat na ako mablao ka tagi jay karkaro tagi jay agdangdangag iti dati nga programa. Adu ti maadal tayo dito eh. Kaya tagi jay agboy iti Facebook tayo. Iti live. Kahit nang na dita parokyak. Yan. Good evening. Parokya iti Our Lady of Lords. Kibungan nga ipaspastol. Ipaspastol ni Father Chua. Ayan. Good evening kada kayo amin. Okay, good evening. Yung pagkarabiyo, magandang gabi sa inyong lahat. Of course, we would like also to greet our beloved Bishop. Kung saan ka man, good evening po, Bishop. Okay, we miss you in our program. And also, we would like also to express our greetings at aadda iti may nga pwede tayo nga celebrating his birthday today. Sorry, I need to mention your age, 57 years old. Happy birthday, Brother German Ledesma, my co-pastor, my beloved brother in Baguio Cathedral. Happy birthday, Father. Nakakanta na po, narikatin. Okay. So, what will we do tonight? First, sublian tangan ng iti last nga topic tayo. Last nga natutungtungan tayo nga topic ket ti amok Holy Week. Wena po. Agrugrugi ti Holy Week. Holy Week, When? Ash Wednesday, Dagijay, nag-abstay pa iti Palm Sunday. Yan nabitin. Han tayo nga na-discuss Sister J. Triduum, Holy Thursday, Good Friday, and Holy Saturday, and Easter Sunday. Easter Vigil pa. Easter Vigil. Kahit mayat lang nga sublian tayo. Dagito yung uray kasla nga dati dagito pastoral questions nga adu tinagbamag ini. Kahit kakaro nga ada iti circular letter ni Apo Obispo, ada iti Inrowarty Commission on Liturgy about guidelines on the celebration of Easter Triduum. Nagado iti sa ludsod, even bagiti kakadwa kapapadi kahit ando iti nag-react, or that is not just a clarification because there is something that we have clarified on the celebration of the Easter Triduum. But anyways, amok to mga gimgimong kada kayo kahit medyo nanibago po kayo with that letter, with that guidelines. Yung isunod iti nakakabil ijay libro tayo, ijay rubrics tayo, celebration iti Paschal Triduum. Anyways, our good bishop for this time have considered some of the practices that you are doing in the past, just to the past ustumapiman dyan magatimay sa nga padi di gimong tayo kaslang every nasanit dahil yung nagselcelebratikas jay kahit adamot lang na iba nga may nga padi nga inayad ko mati pa nag-change ngayon kuna niya po bispo meeting kami nga papadi this June, we will have an evaluation, and hopefully next year we will have a more meaningful celebration of the Paschal Triduum. Kahit ano lagi dyan nga pastoral questions nga rumor. First of all, irugik man yung Palm Sunday. Apo, ang nabindisyonan jay palaspas ko, pakibindisyonan man ti holy water. At dati nalpas iti misa, ket awan mat kamin apo ti samang at jay ngato, jay second floor. So, dati the blessing of palms. Ket, ano ba talaga iti kaslang mas usar nga formula tapno ti may nga banag ket nabindisyonan jay ba holy water lang? Jay ba prayer di apo padi?
iti ano yung kakabsat, iti amin nga blessing tayo, iti formula or prayer of blessing, actually it suffices already. Na di pa nga banakit na bendisyonan daytan, uri awan to pa iti holy water. Sister, mabalin mo nga na i-deepen dito nga ibabagak. Okay na po. Thank you, Father Marion. Dito iti kung kuna, dati liturgical term kakabsat nga matter and form. Basta did you form na kat formula of prayer. Basta ti ordained minister, kinararag na daytoy, uray no nga di manon tay danom, ijay ayan mo, ket na bendisyonanen. Ngam uray mo at datapalaspas mo, wenno ramos mo, ket isaw-saw mo intaramente, iti may sa timbang nga holy water, no awan ti prayer formula na, awan metla ti mama ay na. Mas importante kakabsat, dayjay kararag, ta iso deyi ti formula nga mamagsanto, kadagita nga sacramentals tayo. Makit maadal to pa deta ni Father Marion ti sacramentals and blessings nga subject. May isa nga semester data. So nga ti importante ket daytay kararag nang runa pay nga nabilbileg no data nga kararag ket na impapuswan ket datayong agpabendisyon na sinawmet ken na impapuswan ti intention tayo nga agpabendisyon. Tadagita external no awanti ka-SS kan na dito'y puso tayo kanda kita pinabendisyonan tayo hantumet lang nga makatulong iti panagsanto tayo wenno panagsingpet tayo awan kakabsat ti mama ay na. Dayjay. So ti importante ket jay kararag ken ti disposisyon tayo nga agpabendisyon. Okay. Thank you, Father Mario. I'll explain kasi si kay ni Dr. Manabat may nag-explain. Sister, so ni Dr. Manabat iso ti Professor me. Professor me EJ sa blessings and sacramentals. Tuloy oral exam na kanya na sister na medyo With flying colors nga tatik. medyo ano lang di eksakto lang Ay, kalkalaingan na. so dati may isang na-observe tayo nga kasla nga every time nga dito blessing kaya tinadumukat holy water talaga nga mawisikan ti holy water kaya ti holy water mas importante jik prayer of blessing. Mapan tayo iti Christmas at dati nagsaludsod apay nga nagtukot ka namat iti oil kat han mo nga nagraw ni Apo Bishop nga binindisyon na ito nga oil kakapsat no Christmas ada iti oils nga sacred oils nga mabindisyonan tayo usually tayo ada di oil for the catechumens although hangag tablahan tayo mablista tatawan mo iti RCIA pa dito ayan tayo hopefully nganin. And then we have the chrism oil for the sick wag anoint misti nga padi tayo titiusaran na kenjay third is chrism oil dito krisma ketus usaran mo anda iti bunyag confirmation dedication iti altar dito iti panang dito kita oil kaya bagay tugot yung oil ano iti kasla nga usar na daw tayo oil nga bendisyonin ket for the purpose of the sacraments and sacramentals. Ket dito nga oil ket ipanghilot yung dito nga so sister or Brother Brex dito mai. Papasok na naman yan, Father, sa Filipino religiosity. Yes. And at the same time, sa sacramentals. Malagip ko tayo di ubingak. Ninanang ko mo kay di nga ipaitugot no Christmas. Kunana lana ti Biyernes Santo. Agaramid ninanang ko talaga, Father, Brother, Tilana, ti Biyernes Santo ikabil na ti butilya. Kat ti prosesyon ipailibot na. Tapno ka no, DJ nga lana ka maikan iti birtud nga mausar iyilot na kanyami sapsapo na jay likod nagpanateng kami kadaguyak kami ket gapo nga tati pamati ni nanang ko ket umimbag kami met
So DJ kakabsat, haanga DJ panakabendisyon, ay DJ itugot mo DJ Christmas, ta DJ nga ro DJ lang oils nga inyexplikar ni Father Marion, ti na isang rat nga mabendisyonan, gapo nga ro iti titulo na nga Christmas. So lana ti Krismo. So DJ ay intugot yo, the fact nga intugot yo kat DJ intention yo, uray no nga nag-ikot ni Apo Obispo wenno sino man nga ordained minister nga imay ng bendisyon, DJ laengen aksyon yung nga nangitugot na magsanton because of our faith. So DJ birtud na nga ko natay nga makaagas mamati actidata ta practice nga rod day dinanang ko. So nga DJ adda iti Filipino religiosity tayo when religious practices tayo that we have believed, and because of that belief and faith, so nagkaroon ti epekto nga mamati tayo nga birtud na nga makaagas or to whatever purpose it was intended. Okay. Okay, adda inayon mo Brother Brex. Sige. I-share ko lang sa experience ko iti. Nga after iti blessing iti oil ket ada iti lay nga in may ket dumawdawat ti oil ket kuna pangusaran yo pang apros ang komono nya nga apros dayto pang apros ti nya ket kunak piman kanina ket aan nga mabalin tapa no may panggup iti anointing ket iti ordained ti mga rami titang ket kita pay madjay inigaman na nga pangikabilan na kat cellophane. Ay sus ako. So nga inbagak nga aan nga mabalin. Ket since na i-discuss iti chrism oil siguro ti agdamagaklat ta para ijay for FYI iti tatao nga agdangdangag jay proper nga maaramid no ada iti for example ada iti blessing niya or proper disposal iti nalanaan nga tela or nalanaan nga cotton nga mausar iti anointing sister ken father no anya iti proper disposal ado iti makon-confuse no anya iti paramidon da or anda nga amo no anya iti ikastada tanong may sakit no naganan no kunada nga sacred kat medyo anda nga amo iti Okay. aramidon da. Deto ikat may panggap iti purification ti sacred things. Ken may haan met nga lay brother ti mangusar kadagitoy. Tanwag anoint ni mat apupadi ordained minister. Hama nga ramiden ti lay minister ti ag-anoint. So nga awan ti no utubom awan ti access da kadagitoy nga oils. Krisma or oil for the sick, tada gito'y kat ni Krisma ni Apo Obispo unless he delegates a priest if he is not available whenever there is confirmation. Ngam ti dedication ti altars and churches nga dagito'y kan sacred vessels, it is the bishop or sacred vessels, the priests delegated by the bishop. So nga isuda to ken digijay cottons nga nausar kasla idi jo opisina tayo Apo ada na danonak nga cottons in pay dispose ko it's either Brother William yata wenno ni Brother Reamor kuna Brother James sama sister. haan ni Brother William sa wenno ni Brother Reamor ket siya at mo nga ipuor ti haan nga ti lugar nga haan nga mabadbadet na kung kunak kanya na ket when sister and I'm sure he executed it properly because as seminarian he knows. So kakasday so DJ kakabsat ahantay nga aturgaran uray da kami siyak nga nagadal ti liturgy amok nga hangko mabasapol nga it is not within my disposal tahanak nga ordained minister nga maawatak ti kay papanan na maawatak no kasano ti pan nakausar na tanangag ko nga rod iti professors me. So DJ so nga ordained minister palagip Apo kadagitay lay liturgical ministers ken prayer leaders nga do daag sakit kada ka iyuman tayo kani Apo Padi aglalo no kaya na ti dumawat ti sakramento ti masakit ni Apo Padi ti mapan. Sa bagay ipalpalawag ko mat Apo kadagiti parparokya nga nangin imbitar kanya kun nang invite kanya nga ti training dati lay liturgical ministries. So nga naipalawag kanya dan maliban lang kadigitay parparokya ken gimgimong pay nga hangko nga nadanon tadi da pay mat nagimbitar.
Okay. Dejaya po. Kay Sister DJ sa brother. Claro Diayan kakabsat. Thank you, Sister. Okay. Thank you, Brother Brex. Thank you, Sister. Actually, mabalimot lang no dayta nga oil no usaram iti lampara at basta usaram para altar, usaram mabalin nga mausa. Mabalin ba mo nalpasin jay Pas na dyan makatawin. misa nga tuwin no i-dispose instead nga pag uram dagi anakad adupay nga oil, you can use it in as your lamp or the Yeah. oil ti lampara. Thank you, Kahit guys. awan. Dito'y naggapo dito'y katedral apo hinyawid ko di Damortis ket pagkwami Okay. iti vigil lamp mi di jay Nak jay jay topic tayo jay about jay sacred oils. So they takit na nablesan during o na consecrate during Christmas. Ket after that minsan ket we are so sorry kas lang nga makita ta jay Chrism oil nakakabilang ti may nga lugar, nakakabilang ti kung kumpurmi na pagkabilan ket kisunod sacred oils. So adati proper nga pagyanan na dayta pagkabilan. Kas pangarigan dayto nga host siya nga ma-preserve for Holy Communion ket ikabil tayo tabernacle. How about this oils? Saan natin nilalagay ito? Tinisa nga sa Kristi, di mga sa Kristi dati magbagada nga ambri. Kas lamot lang tabernacle ijay nga maikabil dito nga oil masusian pay tapnuhan nga maalain no ti kumporme nga tao nga umunig sa Kristi. So dito shout out para sa mga sakristans nga i-safeguard yo dito nga chrism oil or dito nga sacred oil OICAN-SC tapno kailangan na iti dignified place dagito nga oils tayo. Father shout out man ti St. Paul Parish iti Sayangan napintas da jay Ambrida. I think it is just maliban dito'y cathedral isunan sa lang ti parokya nga nakita nga da Ambrina apo. So congratulations Thank you, Father Lauren William. The next liturgist. The next liturgist. Welcome back. Welcome, boss. Okay. Joke lang. Actually, Father Lauren, he is really taking the initiative to renovate their church because the reason of course masapal nga ma-renovate tayo anay nga ron. And at the same time, he wants to make it sa Kristi ka nung maisim pa jay sa Kristi hindi jay liturgical nga ususaran tayo ti means like liturgical environment tayo maisim pa na actually lang ay suna adumot lang nga papadi Father pag nagpakabinan mo ngay nagparamidan yung ngay ti altar lectern kastoy so it is a overwhelming of course for the bishop hearing his praise na binibigyan ng importance itong mga liturgical and furnitures tayo nagitos usaren tayo iti misa. So the JC Chrism about J Chrism Mass. So after Chrism Mass adati sumarunukit Holy Thursday, Good Friday, Easter Vigil ditoy adati Madugo. adati saludsod karkaro jay na iruwar nga guidelines. Actually ba nga guidelines kaya iruwar miket iso tinakabali jay Roman Missal nakakabali jay libro na inkabal mo jay we study it with together with the bishop, we discuss things together with the bishop. Iyon naman talaga sabi niya. But of course because our bishop has a listening ear. So pinakinggan naman niya yung mga pare na nag-open sa kanya and then nag-explain and then sabi niya sige for the meantime I am allowing you to do that. Of course as a liturgist sapay ko amo tayo nga narigat kini Apo Bispo dajay ta of course kailangan nga but he is our as lang chief liturgist. Kung ano yung ibagana, kung na nga with permission, I'm giving you a permission, kahit na nga sabihin, he permitted, ibig sabihin yun yung usual na ginagawa dapat. Hindi dapat yun yung
dapat gawin. So nga dati permission nata is considering to do na iso iti arami din tayo. So una kahit iti celebration ti Sacred Triduum, no Triduum sister, dito iti Holy Thursday, Good Friday, and Black Saturday, Easter Vigil. Kahit ijay lang gano Parish Church, not in the gimongs, because all the celebration are led or presided by an ordained minister. So nag-celebrate raw kano iti Paschal Triduum, kahit may isa nga celebration na ito eh. So nga kasla nga opening right in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Holy Thursday of Mass of the Lord's Supper, no awan ti misa nga agited ti blessing ti padi. Uray Good Friday awan ti adda lang ket no Easter Vigil. Ta misa nga misa kasla misa nga misa daw ito eh. 1 liter. One liturgy daw ito eh. Continuous liturgy. So nga to be presided by an ordained minister. Apay Father, dahil nagsulod-sud, no Sunday mo, anda iti liturgy mo in the absence of the priest. Ket apay nga iti Paschal Triduum ket awan. So, Sister, back up. Okay. Diti ngamin pundasyon na daytoy wenno basis na kakabsat ket naala iti makunkuna nga libro nga Paschale Solemnitatis. Daytoy nga libro ket at dayjay aminen ti guidelines wenno paganurutan ken agsasaruno sumaganad nga maaramid mangrugi iti Huwebes Santo wenno Holy Thursday, the institution of the Eucharist. And this is also the celebration of the priesthood of Christ. And this is the celebration of the priesthood of our ordained fathers or ministers. So, kaya nga, on Holy Thursday, because this is the day, we commemorate the institution of the Eucharist, so it is fitting that small religious communities or gimongs, both clerical and lay, uray pa iti kumkumbento, ti papadi kada sa seminaryo, and other lay groups should participate in the celebration of the Easter Triduum in the principal churches. This shows our unity as a parish. Daytoy ti pakakitaan ti panagkaykaysa tayo nga parokya nga idaulwan ni kura paroko tayo or parish priest tayo nga ni Apo Padi ta iso ti ordained minister. It is not that we are displacing the lay leaders ngam iti daytoy kumati mangipakita ti obedience da iti kura paroko nga ipapanda maki kay kaysa akas may nga gimong isuda ti mangirepresentar iti gimgimong da nga mapan iti maysa nga parokya. Tadijay damanen nga umadaw ti panibago nga selebrasyon no malpas ti Easter Sunday nga rugyan damanen ti gimgimong nga isuda ti mangidaulo. Tadagitoy mangrugi ti Easter at ti Holy Thursday dijay ti pangrugyan nga amin tayo mapan tayo makikaysa iti parokya wenno iti simbaan tayo. Tano malagip yu kakabsat dagita simsimbaan tayo ket hambang nga matawag nga simbaan no diket di kapilya. Okay? And then makita mo nga Easter Triduum cannot be carried out with the requisite solemnity. Such groups of the faithful should assemble in a larger church, in the parish church, not in the gimong. So it is very clear, Apo, DJ Paschale Solemnitatis, number 43. Okay, thank you.
at tumulong tinapardas iti said pamiyawan. Isagsagot iti said marketing. Ita at tuyen ni Mr. Pamiyawan. Naimbag nga orasyo gagayam isang bay mi manen daytoy programa tayo nga mangipakdar ti pagimbagan ti maysa kun maysa ngem sakbay ti amin ket kablaawan mi man dagiti amin nga dumdumngeg ken mangtartarabay iti daytoy nga programa tayo iti radyo nang runa kadagiti office workers wenno tartarabaho kadagiti opisina ti agdama nga panawon gagayem amuyo nagrigat tay bumangon gapu iti panawon iti lamiis kasta unay iti lamek na no kasta nga parbangon nang runa no iti aglawlaw mo ket nalikmut iti kakaykaywan wenno open area nang runa no agdigos ka kasapulam tay mangipapudot iti basit nga danom tapno iti kasta ket maitured mo nga ibuyat tay umuna nga tabo iti danom kadanon mo iti opisina ket air condition manen iti ayan mo nga agmalmalem tay bagi tayo ket makaabsorb iti lamiis kabayatan nga agtartarabaho tayo ti agbalin nga resulta na dayta ket panateng nasakit iti muscles nalamiisanen dagitay parte iti bagbagi tayo kas kuma daytay takyag tayo nga usaron tayo iti computer ken daytoy luppo tayo no nakatugaw tayo nga agmalmalem ditoy bukod tayo ngani maysa nga aldaw nga nakatugaw ka maktangan daytay siket ken tay gurong mo wenno tay luppom nang runa no adda ka iti sangwanan iti computer nga mabayag adda daytay tumakder ka ket umuli tay muscle ditoy luppo wenno gurong uray kala agriyaw-riyaw iti sakit na narigat gayem tay addaan rikriknaan iti bagbagi nang runa no agtartarabaho ka saan ka nga makagunay iti husto kas pangarigan na sakit toy bukot wenno likod mo gapu iti lamiis tay biruken ti riknam ket agidda tapno makainana ngem kasanon tay trabahom no saan met atay bukot ditoy takyag nga us-usarem iti computer ken panagsurat mo no maminsan ket mapanunot tayo iti aginana wenno aglibay laeng iti trabaho tapno makainana tayo ngem mapanunot tayo nga adda gayam mangnamnama ken agur-uray kada tayo iti inaldaw-aldaw gapu ti kasapulan da dagiti supsuportaan tayo kas kadagiti anak wenno pamilya tayo ket anusan tayo piman nga uray nasakit iti bagbagi tayo itagagayem addan iti solusyon iti problema kadagiti an-anayen wenno sakit iti bagbagi tapno iti kasta ket intayo maliklikan tay kasayaatan nga aramidon tayo ket agapros tayo nga umuna iti said liniment oil daytay lana nga mangep-ep ken mangited iti protection tayo iti lamiis iti bagi mangited tinan-anay abara dagiti muscle tapno saan nga makaabsorb iti lamiis daytoy tay nakairwaman tayo nga said panyawan liniment oil itan ket maawaganen iti said liniment oil lalo nga pinabirtod ken pinaepektibo tapno papardasen na nga ikaten tay sakit iti bagbagi tayo wenno anyaman nga rikriknaan tayo nga nagtao diti nagmalem nga intay panagtartrabaho tandaanan tayo laeng gagayem tay panagusar ket sakbay tayo nga agtrabaho ken kalpasan tayo nga agtrabaho imasahe tayo basit iti nasayat iti bagi tayo ditoy takyag ditoy siket bukot ditoy luppo tayo ditoy tel-tel nga nainayad ditoy gurong tayo aginggana iti dapan tapno makaginawa tayo ket makaurnong tayo manen iti pigsa para iti sumarunong aldaw nga intayo panagtrabaho laglagipon tay laeng iti said liniment oil manipod iti said marketing protektaran tayo iti bagbagi tayo ta isu daytoy iti us-usaron tayo tinaldaw-aldaw nga panagsapsapol tayo naimbag nga aldaw yu amin Ingkay nangagan ni Mr. Paniawan iti programa Pagimbagan iti said Paniawan programa nga pagagunudan iti napardas aginawa iti sagubanit ti bagbagi Kakabsat aman nalaw, sakbay nga agbomba, doktalin yaw, no anya ti problema ti mulayaw. No buot, wenno sakit ti mula, tilgar, wenno tronel ti usarain. Ngam no left
minor, threats, aphids, white lice, ken tarsan, wenno bitin-bitin, Voltrin 50 spray, tiyosarain. Si Voltrin 50 spray, ket may nga insecticide, nga daan systemic action, insekto, paralisado, ken kontrolado adagaw. Voltrin 50 spray, insecticide, na inot nga sa rain. Waakot sara kada spray, epektibaw. Voltrin 50 spray solution kontra insektaw. Bumatang itan, ti Voltrin 50 spray, kada giti sukiyaw a farm supply. Good evening once again. Welcome back to our program, the weekly liturgical catechesis, introduced by our beloved bishop. So, we are here. I am Father Marian together with Mrs. Sister Jerome and Brother Brex. Bago tayo nag-break, ang topic po natin itong Easter Triduum. In-explain ni Sister ang document na nagsasabi na kailangan itong Easter Triduum sineselebrate o pinipreside ng ordained minister. So, pwedeng deacon, pwedeng pare. So, ordained minister. So, because of this, siguro dagiti sa ludsod tayo kat especially those who are coming from our BECs. So, I would like to ask Brother Brex anya dagiti nga common nga reactions iti ginong sayo with regards to this circular or guidelines on Paschal Triduum in our diocese. Brother Brex? Idi mararamid pa lang jay isang kagimo kanina kat napanunod ko nga ay sus adu ay iti agreeak dito especially those who are into BECs nga mag-empower iti BECs siguro kanya dakat kasla contradictory kasi nga kat common nga nangag ko nga concerns da kat jay distance iti tattao. Concrete example na lang ijay ayan mi parokya mi iti Kibungan nga da jay kunada nga barangay iti Takalang. Ngano ag-stick tayo ijay ma-celebrate lang iti Triduum ijay Mother Church ket dagiti tattao from ijay barangay ket magnada iti 4 to 6 hours mamapan lang ag-celebrate maki-celebrate. Hindi naman siya holiday. Yan nga ijay Hindi siya holiday o public. ijay parokya ijay iti maysa ken syempre no Holiday. ijay daduma kunada nga ni ijay parokya ket adu dagiti babakot ijay nga makapag na nga mapan ijay ken jay daduma ket we will lose our BECs in ang kuamo no inya nga aspects niya jay involvement da siguro niya sister father involvement da iti liturgy kas adu nga ma-involve jay participation da especially iti kijahan nga maka-attend napanunod ko iti nga no may mother church neta nga makapan-amin iti tattao inya ket kuna ni father iti nga adu iti nag raise up mo iti concerns na ni bishop ang kumo ni iti adjustments nga napasamak iti nga first day pa lang nga concern jay about iti losing BEC or jay distance ti tattao from iti parish church. Okay, thank you. Thank you, brother. Napintas deta nga sa ludsod ket ikarkarigatan tayo man nga ilawlawag ket bareng ikararag tayo nga bareng no maawat daday toy nga palawag. Umuna-unay understood that a distance geographical no reasons ngam apay ti pamatida ti gimong nakasalalay lang iti Huwebes Santo, Biyernes Santo ken Sabado de Gloria. Dayay man ti saludsod ko. Hanket di kumanga gapu iti dayta nga panagkurang dayjay kumati mang riing wenno mang sungrod ti fire of their desire to celebrate whenever possible. Because that distance is beyond our control. Yeah? But then,
they can celebrate with the big church, with the parish church, spiritually, and atatan ka ti technology, umabot mo ti radyo. Mabalinda mo ti sumabay, iti panaki dengegda, panaki partisipar da iti radyo. Angem, again, i-address tayo, ngano agdengegda iti radyo, iti da ito nga celebration ti misa, akit nagbado da mo lati na sayaat. Hanga panawan tamapan yelo lutuen, kaslamot lang makimisa. So nga, mabalin da pa nga agdengeg akas gimong dijay kapilyada itugot da di radyo. Then, mang-cover da matlaeng jay tipuraw jay altar, iso na laeng nga, haan nga physically present, da jay padi nga mang-celebrar, but they can join spiritually as a gimong, gapu iti panagdengeg ti radyo ket no adda Facebook da no maabot ti wifi di jay, mabalinda nga buyaen no mangala dati dakdakkel nga screen ta, high-tech moten tatati tattaon uray iti, adayo nga luglugar basta lakit di madanon ti wifi. Okay. Dayjay nga rason. Ket no kabailanda nga malaksiden at itakadang tamano deta nga oras nga pagnaen. So understood dayta. Ket ti bendisyon da basta adda dayjay desire of the heart. Then the Lord understands that. Ngam haan mat ako mga aramiden nga excuse adayo kami kadigiti asideg basit. No 30 minutes walk lang, deta pa yan ti parte nga sakripisyo dan ta Holy Week nga rod, Paschal Triduum nga rod. Dayjay tano daddo mga min, sorry to say but it is a fact nga ma-observe ko nga kayat nga min no daddo malatan ligito igimong leaders nga isuda. Nya? Isu nga isuda tumunang ag-apas, ag-apos gayam. No haan nga isuda ti agi leader. Dagijay tanap observe tay mayon napantay pay timulong nga nag full force tay nga napan iti maysa nga parokya gaputa di moten nga kayat ti paysuro dayjay gimong leader dagijay mo ti dangers na ngam detoy haan nga we are not wanting to displace the gimong leaders but as yet ti simbaan lang nang runa iti reglamento wenno anuruten ti liturhiya nga suruten tayo tapno ti kasta kap nekan ti intay pa nagselebrar akas maysa asimbaan nga sumursurot iti paganurutan iti panagselebrar. Okay. Sister, ket kunada gawin, dito nga Easter to Dome ket kaslamat lang Sunday obligation or holiday of obligation nga masapor nga maki-participate ijay nga liturgy. Iso nga ti maysa nga nangeg ko nga kas ano no edi nagbasol kami ta awan iti celebration ti ditoy gimong mi ket ti maysa ngem siguro si sister sumaten pa lang before ko nga ituloy. When saan nga basol tahantay nga kontrol ti saan nga paka umay ni Apo Padi ta may sa ti Padi. Ngem masulbar daytoy nga problema tayo no agkararag tayo para iti bukasyon tapno umado pa iti padpadi tayo. Tapno no umado ti padi baka masuplayan bawat gimong. Dayjay laeng ngem gaputa nakirang pa lang ti padpadi tayo ket at least agyaman tayo nga adda padi ti tunggal parokya. That is already a great blessing. Ket no kaya tayo ti mapan, uray ket dagitoy lang nga aldaw. Isu nga rod nga maawagan dayto ti Ilocano nga kangina nga aldaw. Because this is napatpatugpay daytoy nga Paskwa kakabsat. Because this is already so matutal ti pan nakaisalakan tayo. Tiintay pa nang ilaglagip, pan nakilakbay, no? Pan nakikuykuyog kani Apo Jesus, iti pan nakaparigat na, pan nakalipot na, no? Jay Garden of Gethsemane, sabay nga naliputan, iso detan ti Last Supper. So dagijay kakabsat ti kapateg, ti misteryo ti pinakaisalakan tayo nga intay ilaglagip, tunggal
tunggal umay daytoy kangina ti aldaw. Mangrugi daytoy iti Palm Sunday. Isungarod nga ti Lenten season agpatingga iti Sabado sabay ti Lenten season iti Holy Week. Tangamin Palm Sunday Holy Week dayayen agpatingga ti bigat ti Huwebes. Tamangrugi ti malem isundetan ti panangrugi met ti Paschal Triduum. So dayjay kakabsat ti sayang nga nga sayang. God has His ways and His good timing. Na ito dayjay nga lugar tayo iditi dayjay voters eduk. So dayjay kakabsat. So nga tatanga kunatoy baka kunayo hangkay nga kami maka-move on ti Paschal Triduum. Importante daytoy kakabsat nga intay pagsasaritaan habang nabara pay laeng hampay datay pa lang iti Easter season. So digito'y tinapatag kakabsat nga intay ilagip tapno tuno umay nga tawen palubos ni Apo Dios amutay ton. Ken maipalagip tumanen kada tayo. Babaen met laeng iti daytoy nga programa tapno ti kasta amutay ton. Ket nangay-ngayad to ken naimpapuswan to matenti panagselebrar tayon tahantay to nga agduwa-duwa. Taammo tayon na ikantayon ti informasyon no kasano nga iselebrar dagitoy ken kasano ti panangobserbar iti kainget ken kapateg na nga so nga naawag daytoy ti Ilocano nga dagiti nangina nga aldaw. Okay. Nangina agsipud ta, it is where Christ paid the highest price of our salvation, His passion, death, and resurrection. Nayunak no, ijay circular ni Apo Obispo, kita damot lang ijay ti kunada, no, those who would like to celebrate in a chapel, ang basta ada ti padi ayabanda, they need to ask permission or to get permission from him. Kahit na as well, they are asking permission kasi hanga dajay kuma iti talaga nga nakakabil ijay ijay kuma parish church ngem no ada dagiti papading ag-celebrate iti chapel gimong ket masapol pa nga agpakada kanya na because it is something unusual. It is something na haan nga dapat nga maaramid. So, he is giving permission. So, kasi nga kaunig di surat ni Apo Obispo, apay nga damagin tayo, apay nga masapal pa iti permission. Siguro yun number one yung bagagtatay, haan nga dajay talaga kumati maaramid. Hanga dajay ti na isurat nga rubrics o guidelines. So nga, puro permission. Kahit maminsan mababis tayo dito nga asking permission, although if it is really for example for pastoral reason, kahit ado okay jay paditi apan ijay. So secondly, apay nga hanga kasla Sunday nga celebration in the absence of the priest. Remember no agimong tayo iti Sunday, di host siya tayo, magapuji parokya o no, dati umay nga pa, di ma-reserve ijay tabernakulo. Kaya dati Holy Thursday, the guidelines tayo ti liturgy, dapat empty jay tabernacle. So, nakalukat jay tabernacle, naka-open. Kahit nga sawan, awan iti host siya, ijay, awan ti consecrated host. Dapat aming host ket before that Holy Thursday ket na-consume and na-dispose. So, kas anong road mo, haan nga ordained minister, haan nga pa dito umay, kas ano mat nga ma-follow you, ijay flow to liturgy nga ada ti institution of the Eucharist, ada iti procession na nga masapal ordained minister ti agbagkat iti hosya for procession, ket haan nga maaramid da, jay ta, haan nga mababalin nga aramidin iti lay, nga mang consecrate, nga mang lead iti procession, the exposition of the Blessed Sacrament. So, ada iban ba nagkakabsat nga reserve or celebration nga reserve for the ordained ministers. Just for example, ado the COVID times, the lockdown, ado tang ibagbaga, Father, kasano kami nga konfesar, kaitan kayo makapansimbahan. Kait, kunala kait, the advice ti simbahan kait, you cannot have a online confession or virtual confession. So masapol nga in
in-person confession. So, examination of conscience, iti imbaga ti simbahan tayo nga aramiden. Tag in examination of conscience ka, as long as na makapag-confess ka after the lockdown, okay dihay. So, kastamat lang kasi kakabasat tayo ito'y Paschal Triduum tayo. Awan iti makaumay nga pali. So, handa nga ma-celebrate ito eh. And then Holy Good Friday, ano iti celebration tayo iti veneration of the cross. Kit, dito kit, padumot lang tayo venerate the cross. And then nadamot lang Holy Communion. Kasano kayo maka-Holy Communion, no? Awan nag-consecrate iti Thursday. And then, dito Easter Vigil, ada iti blessing of fire. Iti dito nga blessing ti fire nga mabaling aramidon tilay. Taada ti formula blessing reserved for the priest. Blessing of Paschal Candle. Nga hindi nararamid mi ti seminarista kami kit mistake gayam. So nga today we are actually updating ourselves. Of course it's not easy for everyone. Oray da kami kit oray siyak madigmat nga makorektar ta ado ti apo ba't kastoy pa nga kastoy kit madikmat nga dati manggura ka dito mo iti masapoy nga ilawag tayo surutin tayo. So dahil kakabsat ti maawatan tayo kumanda ito nga Easter Triduum jacket naka-reserve iti ordained minister iso natin mang presider tahan nga maaramid tili dahil awan ti power tili nga mang consecrate awan ti power tili nga bless iti fire and the moon awan only the ordained minister. And secondly, dati practices iti nga di misa nga gimong di misa nga di parish priest mapanti Thursday di misa nga gimong Friday sa bali manon nga gimong Saturday sa bali manon nga gimong. I think it was corrected by the bishop. It should be one priest to celebrate the 3 days kasi nga one liturgy lang dito eh. So inopen na dyan liturgy, itadnamot lang dyan blessing, ititatao no Easter. So ano nga, ni Holy Thursday kat, ayabantay ni Father Marion, Good Friday, ayabantay ni Father German, Easter Vigil, ayabantay ni Father Ricky, for example. Kat, haantay iso na ti presider, nga, ni Father Ricky, tihan na nga inrugi, ijay nga simbahan o ijay nga chapel. So kung sino tinang rugi, iso namot lang ti mang palpas. Dajay nga celebration. Ta one liturgical celebration dajay. Kakabsat alas 9. Yes. Sister, brother, dahil nyo. Adalang ipaganet get ko apo. Tapno maawatan tayo. No apay nga padi. Tada ito'y mangrugi ngamin ti Holy Thursday. Ada napatag nga talo nga misteryo. Nga may pakita dito'y. Ada tiket na adaw iti Paschales Solemnitatis number 46. Ti umuna ket dejengord ko na panaka-institute nya ti Ilocano na dejay. Panaka pasongsong ti Eucharistia. Ket daytoy nga Eucharistia sino ya ti ag-consecrate nya po padi. Hamba nga maka-consecrate ni lay leader. So nga masapol, dayeti umuna nga awaten tayo kakabsat. Ket may kadwa, iso ti panakay isungsong ti kinapadi. Kita ni Kristo akas nang isungsong ti Eucharistia, iso ti imuna nga padi. Ket may katlo, daytoy ti kuna ni Kristo nga, ti insti panang isungsong na iti panagayat. Iso dayjay ti washing of the feet. So daytoy ti talo nga misteryo nga ti kinapadi maaramid na ti mangisungsong ti Eucharistia, maobserbar na ti kinapadi na ken iso ti mangisungsong iti pamakawan ken panagayat. Ket dayjay na isimbolo iti washing of the feet. So dayjay may tultuloy ng rugi ti Holy Thursday, ket dayjay ti Good Friday, celebration ti passion ni Kristo ken veneration of the cross. Ket because the priest is the representative of Christ here on earth, isu ti nangisungsong iti mangipangulo, mangiturong iti panagtamed, panagdayaw iti cross ket ison tumutlaeng kas kinuna ni Father Marion mangisungsong iti bendisyon ti baro nga apoy, bendisyon ti baro nga danom,
nga iso ti simbolo ti bunyag tayo ken ti panakabendisyon ti baro nga silaw nga iso ti Paschal candle. Dagitoy so tallo. So nga triduum lejay kakabsat. Namnamaen mi si inanama kami gayam nga naawatan tayo kakabsat ket nalawlawagan basit ti panunot tayo ket ammo tay tontono umay nga tawen. Dapay inayon mo, brother. Kahit ko lang nga inayon jay reflection ko tita na jay dagiti changes nga changes gayam wrong term dagiti proper observance iti triduum is not a threat to being pastoral or is not a threat to BEC, the firmness of BEC. Nalagip ko jay kuna ni Father Chua amo nga ni Sister Edie iti humili na ako na what does it mean to be pastoral, to be really pastoral. Ket ko na jay nga you're pastoral when you're leading people near to God or near God. Yes. Ano mo nga isong iso da iti pagbasulan da. Ket no iti nga liturgy ket kunam nga pastoral. Arami din tayo dito pastoral da kayo nga iti mang perform ket pagbasbasulan da dayta. An nga pastoralan di ay. Inya iso nga mas better lang tayo. Mas best lang ta iti proper observance iti liturgy. As a sister. Ken datoy proper observance will lead us to a better and meaningful celebration. And again, tungtong palen tayo ti bagati SC14 or Sacrosanctum Concilium number 14 that the faithful are to be directed to have a full, active, and conscious participation in the celebration of the Eucharist or any liturgical celebration at that. Okay. Dahil ko ni Ma'am Jo. Thank you very much, sister, brother. At alas 9:10. So thank you for listening to us. Actually, when we are talking a while ago what to discuss tonight, actually, sister suggested a while ago to discuss about the Easter, the foundation of Easter, the meaning of Easter season. Ngayon ko na, sister, na yun tayo basit. Dinamag na kanya. Kasi ka, Father, anyay mo iti panangkita nga kaya't nga may share tayo pa or may addressan tayo. Kaya't kunak na ito yung Holy Week. Tayo ito Easter to doon tahan nga na-discuss kasi di. And nag-adatinted mga guidance tahan nga nalawlaw ba nila dumanda nga binasa ti husto, ti buo. So nga di nabasa tapay lang nga jay first part nga hanga ma-celebrar jay gimong ket nag-react na nga dagos without reading the explanation na jay mo tinarigat. So alam sat minsan kasya tayo no ibagbaga pa lang ket nag-react tayo negative so nga hantay ko maawatan iti kayat nga sawen. So actually kayat ko jay share ni Brother Brex nga this is not the proper observance of the liturgy is not a threat to the BEC. Siguro at that point na jay siguro jay daduma we can bagadamot nga dito lang ti talagang kaslang urahin ti amin nga BEC every year the celebration ti Holy Week nga gusto ti arawi dinda ada kada tayo dito kakabsat nga nagita pa pa dito together with our bishop ket we will talk about we will evaluate our celebration of the Holy Week and hopefully nga daytoy the proper observance the following year ket masurot maten. So nga pasensya no ada ti nasaktan, pasensya no ada dagita nga nag-react, nag-apos ket pag-apusan tayo jay libro, pag-apusan tayo jay guidelines no ti liturgy ngem an kumatig apos ta po na kami ket hami nga intention daytoy ti ayat milaeng ket suruten tayo dagitoy directives ken instruction. and although Wala pong personalan. kung ano nga Liturgy lang. han ka no nga agbaling nga pastoral ngem we'll try to see to it naman po na yes we are no shock ket talaga dapat ti first ket makita talaga yung pastoral participation ti faithful. Yung andamot da iti guidelines da iti liturgy. So how could we reconcile things, no? So dahil mo, so nga importante iti apo obispo tayo iso na iti mang guide kada tayo. So pagyamanak mo lang nagiti
kakabsat ko nga po padi, iti support tayo, iti dating Commission on Liturgy. Ket ni Apo Obispo, thank you very much also for your trust to us. Yes, kung mga tatay nga bahala na kayo. So ito po ang nangyari ngayong gabi. Okay, so thank you sister and brother. Any words of last parting words? Thank you very much. At nagpa-shout out ni nanang Patricia dita tuding. Kanayon ka na awang kanot labas na nga agdangdangag nanang ti may sa madre. Dita ko ti SIHM. So nanang Patricia, good evening po. Itutuloy lang ang agsubaybay iti nga itutuloy lang ang agsubaybay dito nga programa taado iti mga adult ito'y nga punatay mo tayo amin nga haan gayam adugayam ti antay pa lang nga amo may panggap iti liturgy niya ano mamay sakat ni magkipkip to tayo nga ay matigayam din nararamid mi iti kasi iso kamay dito nga programa ket gasay God bless. Thank you very much. So Hello, Bekel. See you tomorrow. okay. Hello, Atok Central. See you Saturday, Sunday. May sister itutuloy na iti mission na. Maminsan may nakmot nga makikadwa kanya nang because of my studies isan beda po puro weekends mo gawin the invitation. So kasi apo later on bumawi nakton. Ayun. So ikarkaralag tayo lang ni Brother Brex baka ingga na tatangabulan lang isi Commission on Liturgy ket agsagsaga na nga apan ijay next nga papanan na nga seminaryo tayo tuloy na iti theology na. Thank you Brother Brex. Thank you Manang Chantry, Kuya Neil, our staff, Father Mark Batolne. Thank you for your support to our commission. And also thank you to our beloved Bishop. So, the Lord be with you, And with your and spirit. may Almighty God bless and keep you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Good night Good po. night. Our See Mass you is again on ended. Thursday. Okay. Good night, everyone. Yung sakit ti bagbagi ti pantutungtungan, may sa ti kalaingan, na panagnagan nga nabertod ka epektibo iti sakit ti bagbagi. Said Liniment Oil. Nagtao iti said marketing nga.